Bonjour et bienvenue dans l'émission qui s'intéresse aux plus grands tubes français et internationaux. Un sacré tube aujourd'hui, puisqu'il s'est vendu à plus de 40 millions d'exemplaires rien que ça. Avec le décès soudain de Whitney Houston, en 2012, la chanson I Will Always Love You a pris une toute nouvelle importance. Les ventes de ce tube planétaire ont repris alors de plus belle. Mais connaissez-vous la véritable histoire de ce tube mythique ? C'est une chanson de légende, un tube planétaire qui a fait chavirer le cœur de millions de romantiques à travers le monde. Il a traversé les époques et permis à Whitney Houston de devenir une icône. I Will Always Love You, interprété pour la BO du film Bodyguard, fait aujourd'hui partie de la culture musicale et populaire. Mais avant de devenir le succès que tout le monde connaît, cette chanson a vécu une première vie dès 1973. La star de la musique country, Dolly Parton, est en effet à l'origine de ce titre qu'elle a écrit et composé à l'initiative de son mentor Porter Wagoner, qui lui suggérait d'écrire plus de chansons d'amour. Enregistrée à Nashville, elle s'est rapidement imposée à la première place du classement Billboard Country Singles, mais n'a connu qu'un succès modeste auprès du grand public. En 1982, Dolly Parton et ses producteurs offrent une seconde chance à leur titre, en le réenregistrant afin de l'inclure dans la BO du film musical La Cage aux poules, dans lequel la chanteuse interprète le rôle principal. Mais si là encore il se classe au top des ventes country, il passe à nouveau inaperçu pour les non-initiés à ce style. Il faudra attendre 1992 et le film Bodyguard pour que cette chanson obtienne enfin la reconnaissance, mais sans Dolly Parton. Whitney Houston, alors au top de sa carrière, décide de reprendre le titre dans une version plus dramatique, plus lente et plus soul. Le succès est immédiat et I Will Always Love You devient rapidement un tube incontournable. Face à ce succès, la chanteuse qui interprète désormais son tube dans le monde entier se transforme en icône. Numéro 1 des ventes pendant plusieurs mois en 1993, la chanson est aujourd'hui encore considérée comme l'un des plus beaux morceaux de la décennie. Elle arrive souvent en tête des classements des plus belles chansons d'amour. Devant cet engouement, Dolly Parton décide de reprendre une nouvelle fois son titre en 1995, en duo cette fois-ci, avec le chanteur Vince Gill. Et le troisième essai est transformé puisque le titre s'élève à la 15e place des ventes aux États-Unis. Une belle consécration pour celle qui avait vu sa chanson lui échapper et devenir légendaire sans elle.